Mapamit budal. Nah, titiang nunas malih jebos, ritatkala pamargi nusang sesuai dengan pahan tuduhan upakara dan pahan ratu. Ari sampun malih jebos puput niki, parindikan pasegah gong duéné, sawa. Medelun ora lablab kendok. Alon-alon niki nggih, alon-alon. Okornyané genah gitu nggih, ring tuang-tuang, genah. Sané madaging nomor nama sawa gitu. Manten niku nggih genah. Lain. Ring jalan dados niki dados jajan, baler kénten baler pamiosan. Baler pamiosan dados genah niki, baler pamiosan. Oh, napi santos niki? Ngéten, pangusaha nomor 4, nyané niki Jero Mangku Ketut Sudana. I Ketut Sabda, manjot. Nomor kalih Ni Nyoman Gumbrih. Urutan nomor 3 Ni Wayan Mawi. Anu, Pak Joni, ya, iya, ini Pak Joni. Mantan sedunan, titiang nunas ring keluarga, ring Bagong. Oh. Awak kanggo upakara lanang ring urutan nomor kalih mangda mriki dulu. Silakan, boleh. Titiang nunas ring baga upakara istri, mangda siaga mangkin parindikan, Ni Ketut Celeng, Ni Ketut Mekar, Ni Ketut Celeng nomor kalih, wénten oleh baga upakara niki, baga upakara lanang. Ya. Nomor tiga niki, Namanya apa tadi nih? Sang nomor 1, ampun kénten. Paunusang nomor, paunusang. Tinggal, Bang. Tinggal, Bang. Dia pas sarung, Bang. Buka tuh, aduh, paman. Masing-masing sawa. Rikala upadesa mangda tedun, payadnya, mangda prasida titiang ngunggahang banten pangayaban darpana. Nah, ring Pura Kahyangan Tiga Desa Puseh Bale Agung, sampun kénten Tirta Prajapati lan Tirta Pura Dalem. Nika mangda katunas ring genah surya, malih jebos mangda kaénter olih baga upakara lanang. Sampun kénten malih jebos, titiang nunas ring Ratu Ida Dané mangda nyiagang tirta ring mrajan. Nika dados catur, dados siki, éling niki. Catur dados siki, tirta ring mrajan nika kapertama sané kacatur nika Déwa Hyang Betara Guru, sampun kénten Mrajan Gedé, taler ring kawitan nika dados siki dados nika. Nggih, sapunika saking titiang dumun. Kirang langkung atur titiang, titiang nunas pangampura. Matur suksma.